Xeweta vo papa exikarhi ka hina, va mhani, xeweta vo kokwani, vantshwa na vana va Sunday school loko va ri kona exikarhi ka hina. Mi xewetiwile. Vayeni va hina, yimisani mavoko hi mi amukela ximfumo loko mi ri kona. Mi nga tibyela ku hi ya khongela ka Full Gospel, mi hi vhakeleni ka siku ra namuntlha. Mo yimisa voko, ni vona voko le. Aha, a hi va beleni mavoko. Xi mi katekisa hi vito ra Yesu. Amen. Rhandza swinene, ha tsaka vukona bya n'wina handle. Amen. Muti lowu nga teki vayeni wa chavisa. Joshua chapter number 6 verse 1 to 3. Mo ni hlaya haleno ku sungula. Yi ri the conquest of Jericho. Now Jericho was tightly shut because of the sons of Israel. No one went out, no one come in. The Lord said to Joshua, See, I have given Jericho into your hand, with its king and the violent warriors. You shall march around the city, all the men of war circling the city once. You shall do so for 6 days. Sorry loko ni ku ni hlaya ni twa ku CD CD ni tolovele xilungu xa le America amen. Leswi a swi ni khomi kahle sorry South Africa. Sorry. T yi cinca yi endla B loko hi ri America. Se loko hi ku n'wina mi ri water hala kaya se hina hi fanele hi ku order. Se hi tolovelise sweswo yi fanele ku order. Se T yi cinca yi endla B. Se sorry South Africa. A swi ni khomi kahle. Hi hlayeleni yona hi Xitsonga Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Muti wa Yeriko a wu bobiwile endzeni ni le handle, hikuva vaaki va wona a va chava Vaisrayele. A ku nga ri na munhu loyi a huma emutini kumbe loyi a nghena kona. Kutani hosi Xikwembu xi ku ka Yoxuwa, Vona, ndzi ku nyiketa muti wa Yeriko ni hosi ya wona ni tinhenha ta wona ta matimba. Wena ni masocha hinkwawo mi fanele ku famba mi rhendzeleka muti wa Yeriko hi kan'we hi siku, ku ringana masiku ya 6. A hi beleni Xikwembu xa hina mavoko. Khongeleleni manje, khongelani ndza kota ku ya A hi pfumeli eka Xikwembu lexi hanyaka n'wini wa matimba hinkwawo hi rhandza ku khensa ku hlayiwa ka rito ra wena Jehovha hi ri Xikwembu famba u ya hi pfuna hi ya yingisela n'wini wanga hi pfuli tindleve ta ximoya ku ya yingisela rito ra wena n'wini wanga hi lawo papa loko va ha yimile emahlweni ka hina ku ya hlavutela rito ra wena Jehovha hi ri famba u ya va pfuna n'wini wanga Va hlavutela swihundla hinkwaswo le kaya etilweni hi vito ra matimba vito ra Hosi ya hina Yesu. Amen. Amen. Ni pfumeleleni eka siku leri ni ya chumayila ehansi ka nhlokomhaka leyi nge switsundzuxo. A hi ngo switsundzuxo. Switsundzuxo. Aleluya. Amen. Laha Israel a yi langusane na muti wa Yeriko. Mara ku va va hlula a ku laveka switsundzuxo. Switsundzuxo swa ku suka kwihi? Swa ku suka aka Xikwembu. Laha hi nga hlaya kona va ka hina, rito ra Xikwembu ri ri muti wa Yeriko a wu gogiwile hi makhumbi endzeni na le handle. A ku ri hava vanhu lava a va nghena naswona a ku ri hava vanhu lava a va huma. Lexi a xi endla ku aJeriko ku nga ngheni munhu, ku nga humi munhu, yi ri vaaki va wona a va chava Vaisrayele. Va languseni kwalano, mi ngo va mi chava valala n'wina mo ka mi nga swi tivi. Amen. Ni vulavula mhaka yo helela phela sweswi. N'wina va mi chava. N'wina mo ka mi nga swi tivi ku ma chaviwa. Yi ri a va gogi muti lowu ku ku nga ngheni munhu naswona ku nga humi munhu hi ku a va chava Vaisrayele kumbe vana va Israyele. Va goga. January leyi ni ri va gogini ku gogeteriwini hala na hala ku chaviwa n'wina kun'wana va mi chavela ku mi nga ta va tekela ti-position emintirhweni. Va ku ti-post leti eke ti ta teketeriwa hi vana va le ka Mninginisi va le kerekeni liya ya Full Gospel la. Va va chuhile, va gogile. Bohiwa tindhawu hinkwako n'we mi tweke mo zodiwa loko mi ya hala mi nga tsakeriwi, mi ya hala mi nga tsakeriwi kasi hayi vo goga hikuva swi tiva ku loko mi za mi nghena swi nge endleki swin'wana swi nga cinci ku va na swa kahle ene endzhaku ka swona i ti-promotion ntsena se va boheka ku endla yini ku goga ku gogiwile va chuhile a hi ngo va chuhile this year a hi ngo va chuhile lembe leri yi ri vaaki va le Jeriko a va gogile va ka va chava Vaisrayele Kasi ku laveka switsundzuxo swa ku suka ka Xikwembu ku vona ku makhumbi lawaya ma mbitimuka njhani. Va ka hina ku na switsundzuxo swa ku suka evanhwini, ku na switsundzuxo swa ku suka maxakeni, switsundzuxo swa ku suka ka vukosi, Switsundzuxo swa ku suka aka government mo ni vula ni tlhe ni tiyisisa ku a swi fani na switsundzuxo swa ku suka ka Xikwembu. Swin'wana switsundzuxo swa laha misaveni swi hi fikisa eka rito ra Xikwembu la ri nge, Yi kona ndlela leyi tikombaka ingaku yi lulamile, kasi emakumu yi yisa ku loveni. Swi vula ku swi kona switsundzuxo leswi tikombaka ingaku swi lulamile, leswi tikombaka ingaku swi sasekile, kasi emakumu swi yisa ku loveni. Rito ra Xikwembu ri ku, Heyi, swi kona swilo leswi vanhu va swi vonaka ingaku swi lulamile, kasi emakumu ku na riwo emakumu ka swona. Se switsundzuxo swa vanhu va laha misaveni swi tala ku va na riwa ku heteleleni. A ku kereke yi kona xikarhi ka hina na? Switsundzuxo swa vanhu ayaya aka misava leyi swi tala ku va na riwa a ku heteleleni. But switsundzuxo swa Xikwembu you won't go wrong. U nge lahleki aka switsundzuxo swa Xikwembu. Hi leswi ni nga tisa swona ka siku ra namuntlha laha, hi ku hlohloteriwa hi Moya lowo Kwetsima. Mi ngo, Mufundhisi, va tisi switsundzuxo hi ku hlohloteriwa hi Moya lowo Kwetsima. Vulani mi ku, Va tisi switsundzuxo kusuka ka Xikwembu. Ina, hi tsundzuxiwile matlhelo hinkwawo, hi swi twile. Mara kun'wana va ka hino hi nge hluli nyimpi hi nga kumanga switsundzuxo kusuka ka Xikwembu. Xikwembu xi ri eka vana va Israyele, se xi va nyika switsundzuxo swa ku va kota ku vonana na ku va wisa njhani makhumbi ya Yeriko. Kun'wana loko hi bubabuba hi ya hala, hi twa ingaku a swi endli, ku na makhumbi ma nga pfali. Loko hi buba hi ya hala, hi twa inga a swi endli, ku na makhumbi ma nga pfali. Hi zama ku hi tlulela le henhla kumbe kona swi ta endla, swi tsandza. Ku va na leswi hi baku tithavatava, ku na makhumbi ma nga pfala. Mara makhumbi lawa ma wa njhani? Ku laveka switsundzuxo ku suka aka Xikwembu. Ku laveka switsundzuxo ku suka aka Xikwembu. Ni nge se nwelela ngopfu. Yi ri makhumbi ya Yeriko phela a ma kulile swinene. Lava swi hlamusetaka kahle vatsari va tibuku va hlamuseta ku makhumbi ya Yeriko Loko mi ri henhla ka wona, a ku kota na ku famba timovha ta sikisi ti ri karhi ti ya endhawu yin'we, ti famba henhla ka makhumbi ya Yeriko. Ene loko mi lava ku vona ku makhumbi lawa a ma nga fani na switopnosese leswi makiwaka makaya, ma vona a ku ri ndhawu yikulu swinene laha ku kotaka na ku famba timovha ta sikisi ti ya le. Mi nga kota ku vona ku makhumbi ya Yeriko a ma kurile swinene. Loko mi lava ku vona ku makhumbi lawa a ma kurile, Yindlu ya Rahabu yi ri a yi akiwile ehenhla ka makhumbi ya Yeriko. Kwala a ku ri na makhumbi ma Yeriko laha ma helela kona, hi laha yindlu ya Rahabu a yi makiwe kona, laha a nga tshama a tumbeta malandza ya Xikwembu ma kota ku hlayiseka loko ma ya ma ya kambela tiko ra Kanana. Ivi Xikwembu xi ku, Loko se ku mbindzimuxiwa makhumbi lawa, Siyani Rahabu, mi nga n'wi dlayi, a hlayiseki yena na va ka vona, hi ku u hlayisi malandza ya Xikwembu. Se mi nga kota ku vona ku makhumbi lawa a ma kurile swinene ene a ma lava ku mbindzimuxiwa. Langusani sweswi loko ni ku ni dyondzisa, mi vona makhumbi. lawa ma nga mi sivela malembe mo tala lahaya kaya, lawa ma nga mi sivela malembe mo tala vuton'wini bya n'wina, namuntlha ma mbindzimuxiwa. Se mara ku ma mbindzimuka, ku makhumbi lawa ma mbindzimuka ma lava switsundzuxo kusuka aka Xikwembu. Ene na hina ku va hi swi kota, hi fanele hi landzelela swiletelo kusuka aka Xikwembu. Makhumbi lawa ma ta hatla ma mbindzimuka. A ni swi tivi ku makhumbi ma njhani. Ku nga va ku ri makhumbi ya vusiwana, ku nga va ku ri makhumbi ya mavabyi, ku nga va ku ri makhumbi ya ku pfumala ntirho, ku nga va ku ri makhumbi ya ku feyila, ku nga va ku ri makhumbi ya ku pfumala muti. Makhumbi wahi na wahi lawa mi nga ma hlayaku, hi ri loko hi kuma switsundzuxo kusuka ka Xikwembu, ma ta mpindzimuka. Se Xikwembu xi sungula ku tsundzuxa Vaisrayele, xi ri eka vona, Mhaka leyi mi faneleke mi yi endla mi yi tekela nhlokweni hi leyi, Mpundzu wun'wana na wun'wana, phela se swa ta switsundzuxo, ku na makhumbi lava tino va ta ma fayisa ku yini? Makhumbi walamo kula, loko a ku ri switsundzuxo swo suka vanhwini, a va ta ku famba mi ya lava tihamele, fambani mi ya hayara magaliyoni. Hi lero a hi ta durheliwa ngopfu ku wisa makhumbi ya Yeriko. Loko ma ya wa hi fanele hi va hi durheliwe ngopfu. Mara Xikwembu xi ri eka vona, Mhaka leyi mi faneleke mi yi endla hi leyi, Mpundzu wun'wana na wun'wana pfukani mi ya mi ya jika na makhumbi ya Yeriko, mi famba-famba mi jika na wona makhumbi ma Yeriko ke, mo fika mi jika-jika na wona. Mi nga swi tekeli hansi leswi mi nge le ku swi endleni, ku na swin'wana swi nge le ku endleni. Jika-jikani na wona. Mi nga swi endli kan'we, swi endleni na hi siku ra vumbirhi. Jikajika na makhumbi lawa, jikajikani na wona makhumbi lawa, hi ta ku makhumbi lawa, jikajikani na wona. Swi nga heleli kona, swi lava vanhu vo lehisa mbilu. Jikajikani na siku ra vunharhu, famba mi ya jikajika na wona makhumbi, jikajikani na wona. Ene mi nga bi huwa, jikajikani miyeri. Swin'wana mi nga hlamuli, mo miyele mi titela xikhongelweni, swi ta va swi ku swi lungha hi swoxe. Jikajikani. Mi nge jikajiki mahala la. Jehovha mi nga karhali, jikajikani na siku ra vumune, ra vu-four. Jika na makhumbi ya yena. N'wi mo pfuka mi ya jikajika na wona ntsena. Mi nga si mi karhala, jikajikani na wona. Loko va yingisa, xi ku, Hey, jikajikani na siku ra vufayifi. Fambani, pfukani mi hubuta. Mi ya jikajika. Enge mbilu yi mi kuma ku swa vana va mina swa yena. Swa muti wa mina swa yena. Swa kereke ya hina swa yena. Va twe mi swi heleni, Jehovha a ku, Ha, hey. Jikajikani ra vusikisi, jikajikani na makhumbi ya Yeriko ra vusikisi. Loko mi ta va mi jikajikini ra vusikisi, hi ra vuseven, hi ra vuseven mi jikajika ka seven. Twanani va ka hina, vanhu vo tala a hi fanele hi ri kule na vutomi, mara a hi teki switsundzuxo swa ku suka ka Xikwembu. Why? Vanhu vo tala hi tolovele swidavulani, ti-shortcut, hi lava ku hatla ku swilo swi hatla swi endla. Hi lero na xikhongelo xa kona hi lexiya xa microwave lexiya xo kufumeta kunene swi hatlisa, mara mi kuma ku a a a swi A swi endlangi kahle. Xikwembu xi ri, Hi siku ra vuseven, a ni va jikajiki ka six. Va ku, Heyi, ya, hi ma jikajikile. Phela Yeriko a yi ri yikulukumba. A va nga jikajiki ku fana na tiko leri ra ka Mninginisi phela. A ku ri tiko rikulukumba leri a va fanele va jika na rona ku fika masiku ya ku fika sikisi va kha va jika na wona. Se hi siku ra vuseven, va ku, Ya ha, hi ra vuseven, swi vula ku laha Xikwembu se hi ya ku pfunekeni. Xi ku mi jikajika ka seven. Ay, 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 ay. Va byele Mi jikajika ka seven. Phela ku na swin'wana swi nga le ku endlekeni ximoyeni. Xi ku jikajikani ka seven. Sukani mi yima kwala ndzi vula ku jikajika. Ni lava ku swa n'wina swi swi za swi hela. Mo fambafamba ntsena. A ku jikajika. Ayayayayaya. Phela ku na swin'wana swi nga le ku endlekeni ximoyeni. A ku jikajikani. Ende emoyeni wa n'wina ku Mi kandziyela mavabyi lawa a ma karhata lahaya kaya, mi kandziyela swiyimo hinkwaswo, mi kandziyela ku tikeri, a ku jikajika. A swi le ku endlekeni, swi le ku endlekeni tikweni ra xin'wana. A ku jikajika ku za ku fika ka 7. Hayi, loko mi huma laha namuntlha swi nga endleki swin'wana swa kahle swi nga endleki emirini wa n'wina, a kaya ka n'wina, evuton'wini bya n'wina. Hayi, swin'wana swi ta swi endlekile, swi endlekile. Okay, twanana, a hi yimeni hi languta. Se Jehovha a ku loko mi hetile, loko se mi jika la vu-7, a ku ri na lava nga khoma timhalamhala, vaprista. Siku timhalamhala namuntlha hi loko mi chuvuvuzela kwala. A n'wina, n'wina a mi hlayi moya ku lava yini? A mi fanele mi lomu timhalamhala. A ku loko se mi yimi hi ndlela yeleyo, ku laveka vakulukumba kumbe vaprista lava nga ta va khomile timhalamhala ta ku fika 7. Se hi ra vu-7 balani huwa leyikulukumba ya ku dzunisa na ya timhalamhala. Rito ra Xikwembu ri loko va endla sweswo, ku va na huwa ya timhalamhala, ku va na huwa ya ku dzunisa, ku va na huwa ya ku worshipa. Makhumbi ya Yeriko a ma wangi ku fana na leswi n'wina mi swi vonisaka swona loko ma wa makhumbi. Ma yo n'oka kunene ma nghena hansi ka misava, ku sala swi pfulekile. Makhumbi ma n'oka, hi nga tshami hansi. Mo ni vhele heta ku dyondzisa. Yini makhumbi ma n'oka? Hi vito ra Yesu Kreste, minchumu leyi a yi mi sivela a yi n'oki, a yi n'oki, a yi ya n'oka hi vito ra Yesu. Yini makhumbi ma n'oka? Ndlela yi pfuleka, un'wana na un'wana a kota ku nghena. Ni ri makhumbi lawa a ma sivela vana va n'wina ku va humelela, ma n'oka hi vito ra Yesu. Ma n'oka hi vito ra Yesu. A ku na makhumbi ma Yeriko lawa ma nga yimaka emahlweni ka n'wina, ma n'oka hi vito ra Yesu. Mi twa mhalamhala yi ba ya ku swa n'wina swi boxeketa. oloviseriwa makatala va sikata makatala va Aka switsundzuxo swa hosi Xikwembu a xi va tsundzuxi na loko makhumbi lawa ma wile kwala munhu a nga ta va a yime kona a kongomi a nghena a ya hlasela le Jeriko mara Jehovha a ku mara aka switsundzuxo swa mina hi lexi a mi teki nchumu a Jeriko hambi mo kuma golidi mi nga teki swa le Jeriko hambi mo kuma silivhere mi nga teki swa le Jeriko kumbe swin'wana leswi mi nga ta twa swi mi tsakisa mi nga teki na nchumu na wun'we mi nga teki loko se va ta va hlaseri muti wa Yeriko Yeriko yi boheka ku endla yini ku yimisa mavoko va chavile ene loko vanhu va za va chava swi vula ku va fanele va va hansi ka n'wina se ma va lawula se se a va twa va le Jeriko se a va twa hi Israyele loko yi ku se hi ya hala va landzelela se hi ya hala va landzelela va biwile phela va ha ri na matimba se a ku ri na ximutana xin'wana xitsongo swinene lexi a xi vitaniwa Ayi a ni tivi ka muganga leyi nga laha ku ximutana lexitsongo kumbe xitikwana lexitsongo hi xihi mara a ku ri na ximutana xin'wana lexi a xi vitaniwaka hi le Ayi ma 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 yi twa ku na tiko ra kona A I i vito ra tiko a Ayi se loko va hluri Jeriko a va ri na matimba ya Vaisrayele ya koho a yi hi to fika hi xi phutsaputsa kunene hi ku i xitikwana xitsongo loko hi kote ku hlula muti lowukulu lowu Jeriko na makhumbi ma wona ma n'oka kunene ku sala ku ri ha nchumu a yi hi ya ku xibeni vumbani ku ku humelele yini loko Vaisrayele va fika Ayi. Matshan'wini ya ku va ba xitikwani xa Ayi, va hlule problem leyikulu, mara va ya biwa hi xiproblema. Va hlule yini? Problem leyikulu, mara va hluriwa hi hi xiproblema. Tanani mfundhisi Mabasa. Tatana mi kota ku endla na exactly. Aha, swi tshamisekile. Hi ta ku i Jeriko lowu ni nga langusana na wona. Eh, loko ni endle nge nata mi endle ni mandzivanyana mara mi ni mi ni pfumelela ni huma ni hina. Eh, loko ni ku ni lava ku hina xiyimo lexi xa ni xa ni sivela ma xo ku xikulu ma wo va ku ri njhani ku ndzi ma xo xiyimo lexi xa ti loko ni zama ku lava ku yini va si loko va ku yini va si ivi ni za ni khonyoka emeleleni ivi ni za ni khonyoka ni hlulile a xo ni tsakile ku nyanyuka ku ngheni tana n'wana tana n'wana tana ivi ni ya ni ya hlangana na ayi xitikwana lexitsongo loko a xi pfutsa lexi tshama hansi n'wana tshama hansi ni khomi milenge ni khomi ivi ayi ma xo ku xi ni hetile Jeriko a swi antswa hikuva ni zamazama ku ya hala na hala mara laha ni kho khoma n'wana wa vacha ni zama ni zama ku ya hala se leswi a ni te a yini to xi phutsaputsa va ka hina kun'wana swa endleka mi hlule xiphiqo lexikulukumba ivi mi fika mi relaxa mi ya kun'wa hi xo fana na lexi xi vhe xi khoma minenge a hi yeni swakudya swa ha fana swa ntirho a swa ha fani swa vutomi bya mina a swa ha fani a ku lunghi nchumu a ku nyawuli nchumu xi khomini a ene loko ni ni hlangana na muti wa aya ndlwini hombo xi phutsa ku vona ku hi xi endla njhani ni zama ku ya hala u nga chavi khoma n'wana ni zama ku ya hala hi leswi vutomi bya van'wana byi nga xiswona mi hlulile ku nghena ku nyanyuka mi rivala ku khongela a yi xikhongo xikwembu yo ni rivala xikwembu a ni rivalanga i ku wena loko u hlule yeriko u relax ngopfu u twa ingaku a yi u ta xi phutsaputsa kasi makhongelelo a ma fanelangi ku cinca hi ku se u langusana na xiyimo xitsongo u nga xi tekeli hansi hambi xi ri xitsongo i khesi yin'wana ma swo loko a ni nga n'wi byela ku a famba ni nga ta suka laha se Joshua a za ya mahlweni ka Xikwembu a ku, Xikwembu, hi ngo biwa hi muti wa Ayi lowutsongo ku ri ku hi hluli Jeriko. Ku humelela yini? Yi ri ku fi tinhenha leto tala ta Israyele. Joshua a za a ku, Hayi, ku na probleme la. Ku endleke yini? Se Xikwembu xi ku eka wona, Exikarhi ka n'wina ku na munhu loyi vo ngo i Akani. Loko mi nghena le Jeriko ni te mi nga teki nchumu. Se yena u teke tigolide a teka na silivhere a ya tumbeta. Ku na tinhundzu a nga ti teka a ya a ya tumbeta ene ni te exikarhi ka n'wina ku nga vi na wun'we loyi a tekaka swilo swa le Jeriko. Se hi swona swi endlaka mi biwa hi ximutana xexo. Se va ku, Se hi endla yini la? Va ku, No, ku va hi solvha mhaka, hi teka Akani hi n'wi khandla hi maribye, yena na ndyangu wa ka vona. Ma swi vona se u dlayise na ndyangu wa ka vona. Yi ri va teka Akani va n'wi khandla hi maribye a fa, va khandletela na va ka vona va hela hinkwavo. Loko se va ya nyimpi va sungula ku hlula. Swi vula yini leswi? Loko hi twanani ku endla xilo kerekeni, a hi endleni xona. Loko mo tshika mi jila mi dya swakudya, vhetani mi tshama kaya. Mi nga zi mi ta hala. Mi nga fositeli. Hi endla leswi hi nga twanana swona ntsena. Hi mhaka ya ku hambi hina hi nga mi khandlangi hi maribye, mara la ximoyeni ku na maribye ma nga ta mi khandletela. And a ma ha khandli n'wina ntsena, ma khandla na ndyangu wa ka n'wina. Se swa antswa loko ni swi twa ku dyambu ra namuntlha hi twanani ku hi nga dyi ivi ni dya, swi antswa ni tshama kaya. Ni nga ti ni ta hlangana na van'wana. A hi swona? E swa mina swi ni tsandzile. Ni ta kombela ku rivaleriwa ka Xikwembu mundzuku ni ta tlhela ni nghena futhi. Xikwembu xi ta ni pfuna. Va ka hina loko hi twanana mhaka ya xikhongelo, a hi endleni xilo xin'we hi za hi fika makumu. Loko swi tsandza mi nga zi ni tshinela hi mhaka ya ku ni ta bisa kereke yi hluleka na laha yi fanele yi nga hluleki hi mhaka ya munhu wun'we hi ku loko hi ri laha kerekeni se hi nchumu wun'we ku vaviseka ka un'wana i ku vaviseka ka un'wanyana. Loko hi ri la kerekeni, hi le ndzeni ka xikepe xin'we. Loko xi sungula ku nghena mati, mi nga miyeli mi ku ha ha ma ta va tirha mati. Na n'wi mi le xikepeni. Loko xi mbombomela, ku mbombomela na n'wina. Va biwa hi ayi xi va khoma milenge. Ni mi nyiki na xikombiso ku mi nga rivali la. Va za kasi why ku nga ha fambi nchumu la? Kasi ku na Akani loyi a nga teka leswi a fanelaka a nga swi teki. Kereke ya Hosi, hina la kerekeni ho mi khongelela, hi mi chumayelela. A hi se tshama hi mi nyika nchumu swo khoma hi mavoko. Mara sweswi mi nga tshama sechani tindlwini ta n'wina ku ku hava swin'wana swo khomeka hi mavoko leswi mi nge le ku zamazameni ka vutomi bya n'wina na. A ni vulavuli hi swo suka ka dokodela, madokodela ma vekiwe hi Xikwembu. Ni vulavula hi swin'wana swa xintu, mo ni hlekisa sweswo, leswi mi lavaka ku ingaku swi nga mi pfuna January leyi. A swi kona kaya na? Laha xikhigelweni lexi mi khigelaka ka xona a ku na swilapalapani swin'wana swi nga na mafundzufundu man'wana swi khigeriwaka laha mi twa inge swa mi rindza na? Sweswo mi ta hi bisa hi ximutani xa Ayi. Mfundhisi u ta chumayela hi matimba. Mara mi kuma ku a hi boxekeki swi swa hina. Swi to helela ka ku ha mfundhisi wa hina va chumayela, ma mi kuma ku vanhu a va le ku poneni, a va le ku cinceni, a ku le ku kuluweni. Kasi ku na Akani a nga teka swa le Jeriko a tumbeta mutini wa yena. La hi chumayela rito, hi mi khongelela, hi famba hi ku pfumela. A hi se tshama hi mi nyika swo khomeka hi mavoko, swo khomiwa hi mavoko la. Hi ku fambani mi ya endla leswi, fambani mi ya hoxa hoxa. E-e. Mara loko hi secha a khoneni ya ndyangu wa n'wina ku dzimiwi yini, a getini ku celeriwi yini. Phela Mukreste n'wina ma khongela mara ku celeriwi yini laha getini? Tikhona ta le kaya ku celeriwi yini? Va langutiseni kwalaho. Mi ngo ma hi bisa n'wina. Mi ngo mi hi bisa hi ximutana lexitsongo xa Aya. Ma hi bisa n'wina. Phela loko hi ku hi khongela, loko mintirho yi huma ka masipala, i vana va Xikwembu lava va fanele va rhanga va nghenetela. Mara mi kuma ku ku nghenetela mahedeni hina hi salela ndzhaku, hi le ku biweni. A ku fanele ku rhanga hina halaya, hi nghena, hi kota ku rhangela, swi kota ku famba kahle. Ni tala ku byela vana va hina la kerekeni ku dyondzani xikolo, hi ku loko mi nga dyondzi hi ta rhangeriwa hi mahedeni, hi ku vo va ta va dyondzeki ku tlula hina. Loko va dyondzekile hina hi boheka ku va hansi ka vona. Hi landzelela na leswi swin'wana swi hi yisaka tiheleni, hi teka na switsundzuxo leswi hi yisaka etiheleni. Tlhela mi va langusa kwalaho, mi ngo lembe leri mi nga hi bisi nga hi biwile swi ringene. Mahungu Vakreste va va hlangana n'angeni va tlhela va byelana hi nga boxani maseke. Ku vona vusele bya vona byi kulukumba ngopfu kasi ku na lomu va nga hlangana kona. Va languse ku mi va mi ya endla yini n'wina le. Mi ta yi bisa hi ximutana lexitsongo. Xa Ayi. Hi hlule Jeriko. Yena a ta. Hi lava ku ya khongeleni mina na n'wina. A nga hlohlotelanga nandza wa hosi. Hi ku vula leswi, na loko Xikwembu xi hi hlulele Jeriko wa hina, hi nga relax. Van'wana loko va za va sungula ku humelela vuton'wini va vhe va rivala. A ni se fridge yi tsandzeka no duma hi swilo. Yi ku yi ku yi tele a vha rivala munhu. Thousand se i airtime ka yena. A swi bihanga mara lexi nga biha i ku rivala ku suka kwihi. Kereke hambi mo humelela njhani mi nga rivali Xikwembu. Muhumelerisi wa n'wina. Swi twisisekile? Ene mi nga zami ku ya chasa swin'wanyani swa ku lava ku tisirhelela hi swona kumbe ku lava ku tihumelerisa ngopfu na n'wina va ma-business business ku ha ni ta xaveriwa ngopfu swi nga ri swa Xikwembu swi ta hi bisa hi ayi swi sweswo mi nga swi endli tshembani Xikwembu rito ra Xikwembu ri ku rifuwo kumbe rifumu leri humaka aka Yehovha a ri endli mahlomulo a xikarhi ku humelela loku sukaka aka Xikwembu ku hava mahlomulo xikarhi mi tiphina hi rifuwo ra n'wina mara mo za mi nga tleli hi rifuwo ku na problem hi famba swin'we kereke ya hosi hi famba swin'we a ni hlongolangi vanhu kerekeni musi okay a hi ku ame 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 haleluya a hi yimeli beke ya hina hi lava ku hatlisanyana sweswi se hi endla amen amen hi hatlisile amen hambi mo yimela hala mavasi xikwembu xi na xi katekisa ni lava ku vona vanhu lava nga active sweswi ha sungula a yimi amen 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 haleluya amen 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 haleluya se hakekela Vuactive lebyi nga byi vona la hi hlula Yeriko hi nga hluli na hi ayi ximutana lexitsongo a hi yeni hi ya ba na xona hi hlula matlhelo hinkwawo a hi to hi hlula matlhelo hinkwawo a hi to hi hlula matlhelo hinkwawo a hi to hi hlula Jeriko tlhela hi ya hlula na ayi evuton'wini bya hina haleluya lava hi ya hi ya khongela ya ku Xikwembu xa matimba ni rivaleni lomu kun'wana ni nga koka swilo leswi a swi endla ku ni biwa hi ayi ni lava ku sungurisa u vulavule ka siku ra namuntlha na vutomi bya mina ni twile switsundzuxo swa wena ni lava ku famba hi swona muapostola Pawulo a ku ni endla xilo xin'we ntsena ni rivala swa le ndzhaku ni langutisa swa le mahlweni Xikwembu xi vulavula hi tindlela ta ku hambanahambana the multimedia of God's communication Xikwembu xi na tindlela to tala ta mavulavulelo se mi nga kuma ku xi mi pfuna kun'wani namuntlha se hi lava ku ya khongela hi ku Xikwembu loko u hi pfunile Jeriko a n'oka hi nga biwi hi ayi hi ku ku na Akani van'wani a hi n'wini mara hi wun'wani kwalaha rixakeni a nga a rhwala tihlalu ku ti ta n'wi hlatela mali laha kaya se ti dya na vana va n'wina se ti dya na rixaka ra ka n'wina u kona kwalaha rixakeni a nga rhwala swilo se swi endla ku mi biwa na hi ayi mara mi hlamala why mi biwa hayi ku na un'wana laha rixaka o lava ku hatla a fuma lahaya ene a nga xi tivi na Xikwembu mo kokeriwa swilo why swi nga dyiwi va yena vanhu swi ngo lava ku nghenela laha van'wini va koka swilo laha rixakeni ene mi n'wi tiva kahle ku luya a nga tshembisi luya luya a nga hi kokela swilo hi biwa hi ayi luya mi n'wi tiva kahle kwalaha rixakeni va luya a nga hi kokela swilo luya hi lava ku hlula na ayi yi nge biwi hi ayi hi hlule Jeriko lava hi ya khongela ku Xikwembu ni pfuni ni nga koki swilo na maxaka ma mina ma nga koki swilo leswi nga ta khumba na mina na vana va mina na ndyangu wa ka hina mi kuma kwalaho mi kuma ku a ku fambi nchumu ma kasi ku kokiwe swilo mi biwa na hi a hi le xikhongelweni ku vhumbhunuka swilo phela ku endleka yini hi ku hi le xikhongelweni. A hi khongeleni handle ka risimu. Xikwembu xa matimba a khongela hi vito ra matimba ra Yesu. Tanihi kereke hi hlula na ximutana xa Ayi. Jehovha wa mavandla Xikwembu. A hlula Loko ku ri ximutana na xa Akani Ayi. erixakeni Loko ku ri na Akani loyi a rixakeni ra endlaka ku Xikwembu. swilo swi nga fambi, Yes. ha n'wi n'okisa. Ha n'wi n'okisa. Hi lava ku swilo swi famba kahle. A endla ku swi A ponisiwa kumbe a suka ndleleni, hi lava ku hundza. Ndleleni na ku hundza. Jehovha wa mavandla Xikwembu xa matimba. Thank you, Jesus. Na khongela hi vito ra Yesu. Thank you, Jesus. Ni khongelela kereke leyi. Thank you, Jesus. Loko yi kote ku hlula makhumbi ya Yeriko, Yes. yi ta kota na ku hlula ximutana xa Ayi. Ayi. Yes. Jehovha wa mavandla ku nga